Witam na moim kanale. Dziś druga odsłona testu spalania brykietu RUF w kotle Atmos AC25S. Słuchajcie, jest to taki sam brykiet jak poprzednio z drzewa liściastego, kupiony w tym samym markecie budowlanym. Podobnie jak poprzednio grzejemy bufor o pojemności 2046 litrów przy użyciu właśnie tego brykietu. Słuchajcie, ostatnio grzałem źle na wysokie temperatury przy zamkniętym regulatorze ciągu kominowego. Natomiast dziś na odmianę będę grzał dobrze. Słuchajcie, by zmniejszyć temperatury spalin, zmienię ustawienie powietrza pierwotnego i wtórnego. W pierwszej części powietrze pierwotne i wtórne było ustawione optymalnie, czyli czpień powietrza pierwotnego był wysunięty o jakieś 10 mm, natomiast czpień powietrza wtórnego był wsunięty do oporu. Przy takim ustawieniu temperatury spalin brykietu sięgały 270 stopni. Wiecie, nie jest to dużo w porównaniu do drewna bukowego z poprzednich filmów, gdzie temperatury spalin sięgały 340 stopni. Słuchajcie, teoretycznie zmiana tych ustawień powietrza pierwotnego i wtórnego powinna zmniejszyć te temperatury, a tym samym wydłużyć czas grzania. Słuchajcie, w tym teście sprawdzę, czy użycie takiego brykietu zmieni się, czy nie. Dobra, słuchajcie, nie przedłużajmy. Najpierw zważę ten brykiet, później zmierzę wilgotność. No i co? Grzejemy. Słuchajcie, tak jak w poprzednich filmach, kocioł jest oczywiście wyczyszczony. Już pokażę. Kocioł wyczyszczony, prawda? Wszystko ładnie dopalone. Ok, to była górna komora, dolna komora. Tak samo. Wszystko czyste. Zawirowywacze na swoim miejscu. No to co? Zamykamy. Mierzymy, słuchajcie, wilgotność, ważymy opał i szczerze tyle. No to co? No może zaczniemy od zważenia opału. Na pierwszy ogień rozpałka. Już patrzymy. Rozpałki mamy 2 kg. Dobra. Może od razu napakuję do kotła. Okay. No i co? Ważymy brykiet. Może przybliżę sobie trochę. Pierwsza paczka 10,4. Druga paczka 10,4. Trzecia paczka 10,4. I ostatnia paczka. O, żeby się nie rozleciała. Ostatnia paczka 10,4. O, to ładnie, równiutko. Dobra, słuchajcie, teraz wilgotność. W poprzednim filmie ten sam brykiet, nie wiem, pokazywał mi wilgotnościomierz 0,0. Zobaczymy, jak pokażę teraz. No już patrzymy. Zero procent? No, suche jak pieprz, może wybiorę innego. 5,1. Dobra. No tyle, co deklaruje producent. Dobra. Otwieramy zetkę. Czyli co, rozpałkę już mamy. Teraz najlepsze do spalania są kartony. Przednio. Dobra, proszę uwagę. No i co? Działamy. Włączamy wentylator. A jeszcze może pokażę, z jakich temperatur startujemy. Dolny termometr chyba 28.
Środkowy na pewno 28. Zawór tył drogowy zakręcony. Także grzejniki szło też tyle. Ok. 25 na górnym. Na sterowniku 28 stopni. No spalimy wiadomo. Regulator zamknięty. Ok. No to co? Odpalamy. Nie tracić czasu. Grzejemy. Zrobimy tak, że tak jak doradzali niektórzy użytkownicy, żeby po prostu po godzinie czasu dopiero regulować ustawienie powietrza pierwotnego i wtórnego, jak już się całość rozpali. Tak też zrobimy. Ok, jest godzina 18:06. Zaczynamy. Ostatnio było coś ponad 6 godzin, dlatego dzisiaj startujemy troszkę wcześniej. Ok, słyszymy się za jakieś 5-6 minut, jak się rozpałka rozpali. Coś tu nie widać, czy wiecie? Dobra, słuchajcie, słyszymy się za 5 minut. Witam ponownie. No to co, na pewno w kotle się już rozpaliło. Pali się, super. Dobra. Słuchajcie, no to co, dokładamy opał. Opał oczywiście przeniosę w pobliże kotła, no, żeby nikt nie zarzucił, że coś dokładam. Czyli co? Pakujemy. Pakujemy od razu. No, na co czekać? Ładnie się rozpaliło. Dobra. Jedziemy. spalin, ale wreszcie, że tak powiem, będę palił to tak jak powinno być, prawda? Czyli teoretycznie poniżej 200 stopni. Zobaczymy, czy uda mi się obniżyć te temperatury. Dobra, słuchajcie, mam przyłożone dwie paki.
2 paczki. Teoretycznie muszę odjąć z ostatniej paczki jakieś 2-3 sztuki, bo musimy odjąć oczywiście wagę rozpałki. No to co? Ten ladomat jeszcze się nie załączył. Słuchajcie, 18:15, 14. Dobra. To zamknięte. Tyle. Widzimy się za jakieś, słyszymy się za jakieś, nie wiem, może 45 minut. Dobra, tyle. Witam ponownie. Dobra, mamy godzinę grzania. Dolny termometr nie wzrósł. Środkowy też nie wzrósł. Górny, no taki 75. Sterownik pozostał bez zmian. Dobra, temperatura spalin 200, prawie 280. Dobra, zerkamy jak tam w kotle i będziemy powolutku, czy tam coś nie leci. Nie, dobra, opału. Dobra, zamykamy. Słuchajcie, no to co? Regulujemy, zmieniamy ustawienia. Tak, proponuję zmniejszyć powietrze pierwotne. Powiedzmy, ustawiam jakieś, nie wiem, 3 mm. Dobrze widać. Dobra. A powietrze wtórne wysunę gdzieś może tyle. No, słuchajcie, w komentarzach ktoś powiedział, żeby przy regulacji powietrza pierwotnego i wtórnego, no przede wszystkim, żeby zmniejszyć temperaturę spalin, no to trzeba powietrze pierwotne zmniejszyć, prawda? A żeby bardziej się gazowało, powietrze wtórne zwiększyć. Dobra, no to co? Na razie temperatury są wysokie, no wzrosło troszkę, no bo otworzyłem tą klapkę, szły spalin do komina. Dobra, widzimy się za jakieś 15 minut, zobaczymy, czy te ustawienia jakieś zmiany przyniosły. Jeżeli nie, będziemy zmniejszać dalej. Dobra, pozamykane wszystko. Jeszcze zerknę tutaj. To zamknięte. Klapka zrobiona. Można, że tak powiem, zwiększyć ten pokrętło już na maksa. Kocioł, słuchajcie, prawie 80 stopni. Dobra. Słyszymy się za, powiedzmy, 15 minut. Dobrze. Już patrzymy. Temperatury ani drgnęły, natomiast słuchajcie, temperatura spalin nie spada. Na sterowniku 28 nawet bym wręcz powiedział rośnie. No to co? Przytykamy dalej. Ok. Otwieramy. Wtórne. No i co? Następny test za 15 minut. A może sprawdzę jak tam w kotle. O, temperatury teraz pewnie wzrosną. Jak się już patrzymy. Nie ma opału. Dobra. Zamykamy. Ok. No to co? 15 minut.
I jeżeli to nie pomoże, no to otwieramy regulator ciągu kominowego. Witam ponownie. Patrzymy na temperaturę. Dolny się nie podniósł. Środkowy już się podniósł. No tutaj mamy standardowo sterownik 43 stopni. Temperatury spalin 250 chyba 5. Ok. Dobra, na raz zerkniemy. Teoretycznie powinno już być połowę opału. Mam nadzieję, że nic się nie spadnie. O, chyba tam delikatnie jeden brykiecik usiłuje spaść. A dobra, nie wypadł. Dobra, spróbujemy to jakoś wypać. Spróbujemy to jakoś wypchać. Mam nadzieję, że ten jeden nie spadnie. No tak jakby się tutaj coś przywiesiło. Niesforny. Dobra, już patrzymy. Dobra, słuchajcie. No coś spada ta temperatura, ale coś słabo. Chyba trzeba będzie otworzyć regulator. Ustawię na 15 paskali. No i tyle. Teoretycznie jest powietrze pierwotne zsunięte na maksa. No to może usuńmy mu troszkę mu dodajmy. Ok. Powietrze wtórne. Gdzieś jest, nie wiem, jakieś może 2 mm. Okej. Dobra, słuchajcie, no teraz no musi spaść ta temperatura. No nie ma opcji. Dobra, kocioł 81. Okej. Dobra, słyszymy się za 15 minut. Witam ponownie. 15 minut. Już patrzymy, dół jeszcze nie wstał. Środek 60. Górny 75. 59. Słuchajcie, regulator ciągu kominowego pracuje. Spaliny 230. I tak za wysoko. Natomiast słuchajcie, czytając wasze komentarze, no jeden z internautów stwierdził, jaki sens ma, że tak powiem, włączanie wentylatora i otwieranie regulatora ciągu kominowego. To te dwie rzeczy według niego się wykluczają, bo tutaj zmniejszamy ciąg, a tutaj wdmuchujemy powietrze. Zasugerowałby zamknąć regulator ciągu kominowego, ale żeby kocioł pracował na zwykłym, że tak powiem, samoistnym ciągu. Dlatego co proponował? Proponował zamknąć powietrze wtórne, powietrze pierwotne ustawić minimalnie i wyłączyć wentylator. No bo słuchajcie, na razie może zróbmy tak. Zamknąłem powietrze wtórne, pierwotne też może troszkę, to jest tak, do zera wyciągnijmy może troszkę, nie może być zamknięte chyba na 0, ok. Dobra, no i co? Ok, powiedzmy, mamy tyle. Dobra, zobaczymy, co się będzie działo.
Zobaczymy, co się będzie działo. Na razie mamy 230. Spróbujemy następnym etapem będzie wyłączenie wentylatora. Na kotle 80. Niecały 1. Teraz zerknijmy, jak tam sprawa w kociołku. Dobra, dopaliło się. W sumie jeszcze opał jest. Także według mnie... nie wiem, chyba wrzucę może jeszcze troszkę. Już mam go otwartego. Dobra. Już mam otwarty kocioł. No to już tu dorzucę trochę. Dobra, może tyle. No i co? Słuchajcie, zróbmy tak. Zamknijmy regulator. O, zamknę regulator. Ok. Powietrze wtórne. Optimum. Powietrze pierwotne. Minimum. I co? Patrzymy. Temperatury spalin tutaj jest niby 200 stopni. Zobaczymy. 15 minut. Zaraz sprawdzę jak to wyszło. No kurczę, ostatnio te temperatury były dużo niższe. Brykiet ten sam. Ale okej. Dobra, tyle. 15 minut. Już patrzymy. Dół jeszcze nie. Środek 65 albo 7. 70. Chyba 5. 67 mamy na sterowniku. Słuchajcie, temperatura spalin 210 stopni. Czyli co? Spadło. 210 stopni. No to dramatu nie ma. Na kotle mamy 80. Teraz zerknę do środka. Teraz temperatura pewnie będzie rosła. Słuchajcie, delikatnie się przywiesiło. Mam nadzieję, że mi nie spadnie, nie wypadnie ten opał. Dobra, dorzucę tam jeszcze. Dorzucę tu w to miejsce. Jak tak powiem, jeszcze brykietu. Ale się naśmieciło. Dobra. Słuchajcie, mamy zużyte prawie 30 kg. Dobra, no teraz wzrosła temperatura, no wiadomo, dużo poszło do komina. No i co, no teoretycznie takie ustawienie by miało sens. Natomiast jeszcze może ustawić regulator Honeywell na 80, wtedy klapka się delikatnie przymknie. Przedtem było na 90. Dobra, no to co, no spróbujemy zejść niżej. Dobra, 15 minut. Dobra, suszymy się na 15 minut.
ładnie. Już patrzymy tutaj na temperaturę. Dolny już się podniósł, 50,7, 72 środkowy, 76 górny, 72 środkowy, dobra? Ok. Słuchajcie, temperatury 225 stopni. Kocioł 80. No nie otwieram środka. No, słuchajcie, 225 stopni, no. 340 to nie jest. Spróbujmy może jeszcze otworzyć ten nieszczęsny. No, zamknięte. Tworzyć ten nieszczęsny regulator ciągu kominowego. Zaraz zobaczymy, czy coś spadnie. Godzina prawie 21. Okay. Zobaczymy, czy spadnie temperatura. Dobra, słyszymy się. Za 15. Witam ponownie. Już patrzymy. Dolny 63, środkowy 70, też chyba 3, górny 70, chyba 4, 72 w środku, ale słuchajcie, 180 temperatura spadło. Na kotle 80 stopni. No, korci mnie, żeby zerknąć do środka. I chyba tak zrobimy. O, nie, niestety nie. Nie zerknę, bo opadł mi opad. Boże, opadł mi opad. Opał, że tak powiem, na drzwiczki. Ale dobra, temperatura jeszcze raz 180 stopni. Książkowa. Dobra. Okej, przyjdę za 15 minut. Dorzucę resztę. Witam ponownie. Temperatury dolny 66, górny 70, chyba 3, 75 bodajże, najwyższy, 73, środkowy, ok. Temperatury spalin 170. Dobra, trzeba otworzyć kocioł, natomiast mam nadzieję, że mi nie wypadnie resztka brykietu. Okej. Dobra, prawie wypadła. Ale szybko ją tu dosunę. Dobra, czekajcie, może zmienię rękę, bo lewą ręką to się myślę, że to poprawia. Dobra. Słuchajcie, wkładam ostatnie 2 kawałki. Raz. 2. Dobra. Musimy odłożyć 4 kawałki ze względu na rozpałkę. Gdzieś ze 4 zostawimy. Dobra, jedziemy. Dobra, zostawiam 4. Zamykamy. No
4. Okej, naśmiecone mocno. Dobra, klapka zamknięta. Temperatura kotła 80. Regulator działa. Temperatura spalin 140 stopni. Okej, no. Zobaczymy, na ile skończymy. Dobra, mamy godzinę 21:40. Wszystko pozamykane. Okej. Słyszymy się za jakieś może pół godziny. Tak. Głównie dolny termometr 75, środkowy 74, górny prawie 80, 73 na środku, na sterowniku, ale temperatury 220 stopni. Okej, kocioł 80, chyba 3. Klapka prawie zamknięta. Okej. 220 stopni. O, troszkę wyżej. Dobra. Nie otwieram kotła. No, pewnie niewiele ubyło. Następnym razem. Za pół godziny. Nie? Test. Dolny termometr 75, środkowy 82, górny 83, środkowy 81. Słuchajcie, temperatura spalin 170. Dobra, już zerknę do kotła. Mam nadzieję, że nic nie wypadnie. Nie wypadło, ale jeszcze żaru mamy sporo. A spróbuję go troszeczkę ułożyć. Dobra. I tak jak poprzednio muszę podpiąć telefon do ładowania. Na kotle prawie 90. Zaraz odetnie. Dobra. Idę po ładowarkę. Witam ponownie. Nic się nie przewróciło. Ok, temperatury 80, 82,5, 86, 82. Temperatury spalin 150. Teraz zerknę do kotła. Jeszcze jest. No to co? Sprawdzamy dalej.
dalej. Witam ponownie. Już tu patrzymy. 84, 84, 84. Regulator ciągu komiowego może zamknę. Spaliny 100. Słuchajcie, w kotle się pewnie już wyżarzyło. Grzebie trochę. A, jeszcze trochę powinno. Jeszcze powinno troszkę pociągnąć. Mamy 90 na kotle. Mam nadzieję, że mi się nie wyłączy domat. Dobra. Czekamy dalej. Witam ponownie i patrzymy. Dolny termometr 81, środkowy 84, górny 84, sterownik 84, temperatury 90 stopni na kotle. 90 stopni w kotle, praktycznie wypalone. No to co, poczekamy jeszcze z 10 minut. Zobaczymy, może podskoczy. Witam ponownie. Ostateczny test. 7 godzin grzania. I teraz tak, dolny termometr 81,5. Górny, środkowy, przepraszam, 84. Górny 80 chyba 5. Ok. Sterownik 84. Domat jeszcze chodzi. W kotle no, minimalnie żaru. Słuchajcie, takie wnioski. Mimo użycia regulatora ciągu kominowego, mimo zmniejszenia temperatur grzania, czasy praktycznie te same. Kocioł osiągnął praktycznie ta samą temperaturę, nawet bym powiedział, że mniejszą, bo w poprzedniej firmie startowaliśmy z 27 stopni, tutaj startowaliśmy z 28, skończyliśmy na 84, także szczerze o stopień mniej. No i teraz tak, czy zmniejszenie temperatur pomogło? Chyba nie. Także no, wnioski sobie wyciągcie sami. Widać na moim przykładzie, że jednak zmniejszenie tych temperatur wcale nie poprawia spalania, zwiększyło tylko czas grzania, natomiast wyniki końcowe są podobne. Nawet bym powiedział troszkę gorsze. Także z mojej strony to tyle na dziś. Cześć.